Friends, hwnkhe bahai tongmani norok, hwnkhe tini aswk din kolok wngwi chwng norok bai malaikha. Mane aswk din kolok ni yagulo malai phikha chwng tei waisa. Hwnkhe baksa baksa hwnkhe na tangwi video aswk upload khailiya. Hwnkhe ani sori hamya wngma bo baksa saimankha na, saimankha na, hwnkhe ang hamya bo wngkha, hwnkhe aswk tamo sanai video rok dai manliya, khai se manliya ang video rok, hwnkhe ta kaisa norok saimana je baksa baksa sai, mane saimankha na, ani channel kwtal tongo, a kwtal o norok video nuk tongna baksa baksa aro mane kwtal channel tong hinwi saimana baksa baksa, phiyaba baksa saimaya na, hwnkhe kwtal channel ani tongo do, hwnkhe aro video dao ta, hwnkhe norok aro support khaidi, hwnkhe o jaga bo ang video danai tamni khe ang kisa tabuk somoi rimani bagwi ang daimaya wng tongo, hwnkhe danai daya wngya, hwnkhe norok oro bo support je khai tongma, hwnkhe khai tongdi teibo kwbangma, hwnkhe aswk wngkha, hwnkhe chini aro o channel kwtal o new video phai tongo do. Tini ta, hwnkhe norok o video nukya swkang nukda paino, nukya da paino saimanya. Nangkhe norok video nukjak phano nukmankha na, na nukjaya kho, mane kwtal video phai tongo. Hwnkhe aswk nung sinai tini video jotono kaham tongbaidi. Ang bo kaham, mane kaham wng tongo ta, hamya wngmani.